Warner Brothers presenta Fantasías animadas de ayer y hoy. La comadreja agripada. Sí, hoy comeremos gusanos, se los apuesto. Sape. ¿Uno? ¿Dos? ¿Uno? ¿Dos? ¿Tres? ¿Cuatro? ¿Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete? ¡Falta uno! ¡Wilbur! ¡Wilbur! ¡Hijo, ven aquí inmediatamente! Yo soy el villano de esta caricatura. Salir con esta lluvia, vaya idea. Pero mamá, vi a un gusano enorme, era de este tamaño, te lo apuesto. ¿No sabes que se muere de enfriamiento? ¿Cuál enfriamiento? No, mamá, te apuesto que yo no... ¡Achú! ¡Ajá! Te lo dije, Wilbur. Escucha, no quiero que te levantes de la cama. Iré por el doctor Quack de inmediato. Cuando la madre no está, la comadreja jugará. ¡Qué buena rima! Les pido que me disculpen un momento. Debo hacer un cambio urgente. ¡Qué buen disfraz!, ¿no? Ahora a comer. ¿Quién toca? ¡Soy el doctor Quack! ¡Vaya! ¡Eso es servicio! ¡Adelante, doctor! ¡Día! ¡Achú! ¡Es Willy la comadreja! Tapas de botella. ¡Oye, es demasiado pequeña! Maíz para palomitas. Ahora te tengo detrás de la bola 8.
Lo que el viento se llevó. Fósforos. Coma en Joe el desaliñado. Sales. Es Wilbur, doctor. Tiene mucha gripe. ¡Dese prisa! ¡Achú! ¡Vámonos! Aceite de castor. ¡Qué gracioso!